Le soleil reflète en miroir les vols d'alouettes. L'envol vertical de l'alouette me met le soleil dans les mirettes. L'alouette qui loiraille grossit au soleil le miroir de ses ailes. Un enfant saute dans le tourbillon depuis le pont. La bergeronnette hoche la queue. Les labours tremblotent au hochement de queue des bergeronnettes. La senteur mouchet, un oiseau gris-marron, frêle et discret. Tant il est discret, on ne le voit guère qu'à la mangeoire, la senteur mouchet. Roquet bien rond, le troglodyte mignon, j'appentrille. L'argiope signe toujours sa toile pour se garder du roitelet qui vole. Qui penserait de nuit, entendant le rossignol, à un menu oiseau gris? Tenu en éveil par ses cris, la nuit le rossignol des joues de la vigne les vrille. La nuit, on entend le chant du rossignol quand baisse un peu le bruit des bagnoles. C'est difficile de voir un phragmite dans les phragmites. Les fauvettes parties, à moi, les derniers petits fruits. Pour le vieillard, tel dans un film muet, les moineaux criards. Un moineau pirouette au rythme des miettes que de huban je lui jette. Miettes de pique-nique, des moineaux tombés dans le parc du château. Au coucher, dans la roselière touffue, les moineaux naguère menaient grand affût. Les tarins verts et jaunes, pendus aux aunes, se riment leurs cris plaintifs. Les tarins des aunes, on s'approche et frou, ils s'envolent d'un coup. Commença le giron, à l'appétit d'oiseau, un discret pinson. De la neige s'envole, des battements d'ailes, des pinsons de montagne. La cage léchée frappée, le chant du chardonneret élégant. Un chardonneret laisse tomber ses notes comme des gouttes. Chardonneret, un papillon qui butine les fleurs en graines. Le chant du bouvreuil résonne comme le glas du verger en deuil. Madame Bouvreuil, comme l'ombre floue de son époux.
Les cris des prêles font vibrer leurs ailes d'un bruit de crécelle. Le gros bec, un peu comique à force.